Ja nüüd on teie ees Kaitseliidu Pärnuma malevorkester Sakson ja solistid Peeter Kaljumäe, Artur Raidmets, Aare Kodasmaa, Kelli Uustani. Aitäh! Welcome and bienvenue, welcome. Tervist, rõõm on näha teid. The conscription, chassi and chattem. Happy to see you, rõõm on näha teid. Welcome, bienvenue, welcome. A cabaret, to cabaret, a cabaret. Tere õhtust, lugupeetud daamid ja härrad, kvaliteedid ja džentelmenid. Kõik kabaret huvilised. Meil on täna siin laval etendada teile muusikaline kabaret. Kõik on kaunis. Welcome and bienvenue. Welcome. A cabaret, a cabaret, to cabaret. On täna Pärnu Kaitseliidu malevorkester Sakson, dirigent maestro Kaido Kivi. Osav maskerad, võõra kesta taga peidus menatur. Ja kui veel kuskil toimub mõni suur paraad, mis see muud on, kui me näitlemiskultuur. Tähtis vastu võtka näib kui kildestraadi, kõrgel foorumil on karnevali hing. Teater siin vaatel nii linnas kui maal, saunas ja lossis käib mäng. Kas Venest on riigi või ritsas lokaal, meelisid riigis jääb säng. Näks! Kas sa viibid peiel või lusti rahkel peol, su rollis on kostüüm ja ilme. On terve maailm. Juba läbi on proovi ja mängus söömi tekst, nii saavubki premiär ja saali publik. Kas tarvustus noomi või järgneb läbi tekst, ei miskit toed rahvas lugusest pea.
saatus dramaturg, kes ütles, ei ole väikseid raile. Kas teate, miks koomik on sageli kur ja karvero väike kui võr? Teater, teater, sa näed, mis ma teen. Rolliks on mängi, on faust. Kus koomik on draama, siin puudub probleem. Kõige on põhjena taas. Kui vaid ei haiguta saa, püüame poista. Tere õhtust, hea publik, kõlas Ralf Siigeli laul Teater, millega Saksamaa saavutas 1980 aasta Eurovisiooni laulukonkursil teise koha. Eesti keele teksti tegi 2000. aastal Vanalinna stuudio lavastuse Taksoga Pariisi jaoks elav klassik Priit Taimla, kes on öelnud nii, et õnn on käega katsutav siis, kui katsud käega ja ongi õnn. Vassili Kljutševski on jälle öelnud, et ilusad naised on vanaduses väga lollid, ainult selle pärast, et nad nooruses olid väga ilusad. Vene näitemängu isa, poege, püha vaim Anton Pavlovich Tšehhov on tõdenud. Naine leiab kergemini palju mehi kui ühe ainsa mehe. No sellepärast, nagu ütles üks briti kuulus näitekirjanik Bernard Shaw, et naine andestab hea meelega vihkamise, jämeduse, pilkamise, aga mitte kunagi ükskõiksus. Kelli! Aplaus! Teada puha, mis mõtleb me, kui kõnnin uulitsal just tema ees. Aina vahib mu sirged saad ja aina närib ja ütleb, oi, see tips on väärt ja siis kosub ta koljus plaan. No selle tibi ma ennale saan. Seksapiilne figuur nõndab õluvar lüür. Noos las meid liidab mu tekk ja mu püür. Kui ta oled taltsam kuts, ma pole taltsunud, kes iga kimulise kaisutada jääb. Su nõme kompliment ei maksa mitte üks senti, terve meeste käri lammast enam määr. Võin sulle vannuda, kui soovin anduda, peab mehel olema nii süda kui profi. Kui võlub sind mu rind, vaid olen nait kui tõrgesi. Sest mu jume ja juuste voo ja õrnad õlad kui hõrgutav roog. Üsna himan ja kurmab kuus. Meelas kuulde on palja, seal on märelid suus. Habras talje ja püst nii prink. Ei seda vääri su annetu flirt. Ja kuigi hullutav näin, siis on see looja süü. Ja hinges laust ma vorme ei müü. Te mehed hõiskad me, kas on nii õiglane, kui ilma ime pole imetlusest prii. Ja meie vastame, et läbi aastate on üsna tavaline ennast näha nii. Kui imed loodate, et enne ootake, mil jumal joovastava armu valu toob. Siis unub teil mu piht ja kõik, mis inaarja kiht, nii on mees med loob. Passib sind kellegi silm, talle sobib su sääre jooks, nii et kohe kui oskaks aplaid värsegi looks, mille sisuks on proosateks. Üks väike pidu ja siis kohe, kuigi hullutav näinlas püsib seljas mu rüü, ma olen tüdruk, kes tunned ei müü.
Kelly Houstoni. Muide, armsad sõbrad, ka see laul, olles eelnevalt olnud nii ansambel Talongi kui ka enda teatri näitlejate repertuaaris, kõlas oma täies võlus just Vanalinna stuudio lavastuses Taksoga Pariisi. Paul Pinna oli legendi elus kui surmas, meenutab Voldemar Panso. Kui tõssime lautriga Pinna keha surnukuuris puusärki, aitas meid üks kuasi moodo moodi mees, haigla Velske. No Pinna ande suur austaja ja Pinna lahkamisjärgne kokku õmbleja. Ta arvas ka meid ära tundvat ja küsis, kas härra Lauter? Jaa, seda ma arvasin. Olen ise kunstnik ning austan kunstnike. Julgeksin juhtida teie tähelepanu näilisele pisiasjale, kui tihedalt on Paul Pinna kokku õmmeldud. See on armastusest tema kunsti vastu. Ja kui teiega, härra Lauter, peaks kunagi see kurb lugu juhtuma, julgeksin jätta lootuse nii sama tihedalt. Suurem surmaks, aga järgmise laulu esitaja on rohkem kui elus. Tähendab, selle laulu esitaja Arved Haugi ja Vaapo Vaheri Hiiuma teemalises muusikalis. Armastus on nigutse meri. Noorparu Runger Sternberg on enam kui elus. Kahjuks ei saa sama väita selle laulu tänase esitaja kohta. Nii siis daamid ja härrad, noor... Vabandust, parun Peeter Kaljumäe. Ja ma tõesti loodan, et sellest ei ole midagi. Päästke mind Saksama puuderdet rõhvas, kes mage ja luine kui keedetud kana. Ta veri on valge, ta punistab sohvas. Ta silmahib kõrdi, ta noorelt on vana. Ta saapail on nöögid, ta suhkadel vaelad. Tal kõrvad on käed, tal kotsud on vaelad ja lakitud varvad. Sama puuderde rõpas, kes mage kui keedetud kana, kes noorelt on vana. Hakke mul Eestima metsikud kirge, kus naine on tuline terve ja sõge. Ta sääred kui sammad, ta puus seisab sirge. Ta voodis sa tunned, et kes keeris jõge. Ta varvail on muda, ta juustes on mulda. Tal kätel on rakud, ta kambrisse aarjõid. Kus naine on tuline terve ja sõge. Kus naine on tuline terve ja sõge. Voldemar Panso Lindaust. Ta on tehtud mustast mullast ja koduvillasest kangast. Teda ei peibuta intriigidele. Mõtleb ise, mida mõtleb, ja kui mõte käes, paneb ise intriigi käima. Ta armastab kiindunult oma kutset, šampanjet ja lapselast. Peult lahkub viimasena ja sukis.
Proovis on esimene, juhul kui muidugi magama ei jää. Peol valdab Lissel Lindau kõiki võõrkeeli ja on nii jutukas, et järgmised kolm nädalat ei oskada kaks nädalat oma emakeelt ka mitte. Jõuline natuur, kui vihkab siis lõpuni, kui armastab, vaat seda ei tea öelda. Muidugi armastab ta noori ja noorust. Lindau on nimelt päritolult pärnakas, aga see ei ole jätnud temasse mitte mingit jälge. Räime ta ei söö ja ujumas ta ei käi. On toredalt ebamugav, kui teie teatritrupis on niisugune inimene, armas aga sõjakas, õrnaga jõuline, lapselik, aga üle 60. Järgmises laulus soleerib siiski alla 60. Aare Kodasmaa, keda Lissel Lindauga seob aga sünnilinn ja see on Pärnu. Ta laulab teile vana ja sarnaselt Lindauga pidutsemislembelise Alfred Tuulitli laulu Frederick Lowe muusikalist Minu veetlev leedi. On looja loonud meile tursked kämblad, teha tööd ja lulli meile. On looja loonud meile tursked kämblad, kui läb libedalt sul kõik, kui läb libedalt sul kõik, keegi teine ära teeb su töö. Kui läb libedalt, kui läb libedalt, kui läb libedalt teeb teine ära töö. On looja loonud kiusatuseks viina, et näha kas jääb kindlaks mehe meel. On looja loonud kiusatuseks viina, kui läb libedalt sul kõik, kui läb libedalt sul kõik, võidab kiusatus ja pakub meel. Kui läb libedalt, kui läb libedalt, kui läb libedalt sul kõik saab pakub meel. Meelu tee käib siita vinka, sul kõik sisse ei loe. On looja käsk, et ligimessa aita, kas olgu laeval, taevas, kuival maal. On looja käsk, et ligimessa aita, kui läb libedal, sul kõik, kui läb libedal, sul kõik, ei siit tarve korral leiada. Kui läb libedal, kui läb libedal, kui läb libedal, siis sind ei leiada. Eestlase kõige parem söök on ikkagi teine eestlane. Kui naaber ostab omale uue muruniiduki, pead sina ostma veel vägevama, hea kui oleks murutraktor. Kui naaber ostab uue auto, pead sina ostma kindlasti veel parema auto. Aga kui naaber võtab omale uue naise, siis pead sina võtma veel parema naise. Eks tule naine, selle tarvis võtta. Oleks keegi, kes su kaissu poeb, eks sulle naine selle tarvis võtta. Kui läb libedal, sul kõik, kui läb libedal, sul kõik, naist ei võtta, sa kui säng on soe. Kui läb libedal, kui läb libedal, sul kõik siis säng on soe. Kui keegi pasta kaela loobib, kui tüü läb libedal, siis see ei haise sul. Sul kõik, ei su naine sellest teada saa. Kui läb libedal, kui läb libedal, ei naine teada saa. Kui läb libedal, kui läb libedal, sul ilmas kõik. Aare Kodasmaa. No mis ma oskan teile armsad sõbrad öelda? Ooperilauljate hulgas on igasugu rahvast. Näiteks ooperilaulja Benno Hansen, erinevalt Artur Raidmetsast, oli tõeline härrasmees. Ta käis ringi kõva kübaraga ja ta armastanud käia napsu võtmas Tallinnas Paldiski maantee alguses asunud Kõrtsis ja samuti vahel ka Ristiku ja Timuti tänava nurgamaja Üllekas.
Seal juures olevad Hansen ise endaga tihti võidelnud. Muide, see tuleb tal mulle natukene meelde tartlast Oskar Lutsu, te kindlasti teate seda lugu. Benno Hanseniga juhtunud sama lugu või noh, vähemalt legend räägib, et juhtunud. Sama lugu nagu Lutsuga, Benno Hansen otsustanud, täna mitte üks tilk. Läinud kõrtsi uksest kindla sammuga mööda, jõudnud paar meetrit edasi ja mõelnud Benno, küll sa oled tubli. Sa oled tõesti tubli, sa oled väikse preemia ära teeninud selle eest, et sa nii julgelt kõrtsi uksest mööda läksid, pööranud tagasi ja läinud ikkagi sisse. Muide, pärast seda käis temaga Pelgulinna kõrtsis mõned korrad ka ei keegi muu kui Raimond Valgre. Võeti napsu ja tehti laulu. Kord olla keegi küsinud Hanseni käest, et ega joomine tema häält rikku. Mees vastanud, heale älele ei tee viinega tõmbetuul midagi. Sitta häält aga pole mõtet isegi hoida. Esmaspäev, teisipäev, kolmapäev, neljapäev, reede, laupäev, pühapäev! Õlle vaaris puhkepäeval, mõll ja mürts ei möödu meist. Puhkepäeval selgeks saab, kui hästi üks jalg mõistab teist. Kord viile käib, rahtsis läheb lahti, mõelda poole mahti. Sõber sõpras siin ei näe, kes õlle kannu lauale on pannud. Neil jääb sansse kohkem, neil on kovad päev. Puhkepäeval õlle baaris, kall ja mürts ei möödu meist. Puhkepäeval selgeks saab, kui hästi üks jalg mõistab teist. Ja nüüd teilt ma ausalt küsin, kes on süüdi, kes on süüdi. No kes siis? Ja neiud, need armsed neiud, need moodsad eevad teevad silmi kuigi flirt. Vaid teas ja neiud, need armsad neiud, on süüdi kuigi süüd ei omaks võtta peal. Tantsud! Hästi üks jälle mõistab teist, kord viile käib. Rahtsis läheb lahti, mõelda mulle mahti. Sõber sõpra nüüd ei näe, kes õlle kannu lauale on pannud. Neil jääb šansse rohkem, neil on vaavad käed. Puhke päeval õlle baaris, möll ja mürts ei möödu meist. Puhke päeval saab, kui hästi üks jalg mõistab teist. Kui hästi üks jalg mõistab teist. Kui hästi üks jalg mõistab teist. Peeter Kaljumäe. Enne tänast kontserti sirvis Peeter kirjandusklassikat ja leidis vahva teksti Aleksander Kuprinilt, millega sobib minu meelest hästi sisse juhatada järgmist Artur Raidmetsa laulu. Ole hea, Peeter! Suur tänu, Aare, suur tänu! Ja ma lugesin tõesti ühte vahvat teksti. See on pikemast jutustusest, kui ma olin näitleja ja see katkend kõlab nii. Kulisside taga otsisin ma üles näitleja, püsimatu, ära joodud suline auga noormehe. Ta esitles mind omakorda näitejuhile, kes esines tänases näidendis mingis kangelase osas ja oli seepärast butafoorses kuldses raudrüüs, ratsa saapad jalas. Grimeeritud oli ta nooreks armastajaks. Aga selle teatrikesta taga jõudsin mina endale selgeks teha, et ta näitejuht on paks, et ta nägu on täiesti ümmargune. Ning et selles näos on kaks väikest silma ja suu, millelt ei lahku kunagi oinalik naeratus. Artur Raidmets! Mis õppi mäe eemal, eks seena, kõik tea!
eks ikka vaid joomist, mis maitseb nii head. Kui pallas meil klaasi, piim maitses kui snaps. Mamma rõõmus, et poisu on tuugel ja kraps. Mamma, mis õpetas terveks see sai? Seda, mis vaimustab, jätta ei või. Over pead kõik laasid täitma veel. Over pead, sest kui ma teinile, meil on jaanul lendamas kui nool. Ei ole siin Ameerika, kus keel on kohol. Over pead kõik laasid täitma veel. Over pead, sest kui ma teinile, meil on jaanul lendamas kui nool. Ei ole siin Ameerika, kus keel on alkohol. Mis õppime iisalt, eks seena kõik tea. Eks ikka vaid joomist, mis maitseb nii hea. Kui kallas meil pitsi, viin maitses kui snaps. Papa rõõmus, et poisu on tuugel ja kraps. Mis õpetas, tarveks nüüd sai. Seda, mis vaimustab, jätta ei või ja kõik koos. Over pead kõik lasteikma veel. Over pead, sest kui ma kõigi teel. Meil on jaanul lendamas kui nool. Ei ole siin Ameerika, kus keeldud alkohol. Over pead kõik lasteikma veel. Over pead, sest kui ma kõigi teen. Meil on jaanul lendamas kui nool. Ei ole siin Ameerika, kus keeldud alkohol. Artur Raidmets! Inimesed, ka lavainimesed otsivad oma teist poolt vahest aastaid. Kuulsaim vana kreeka näitekirjanik Aristofanes räägib armastusest müüdi kaudu. Kunagi koosnes inimsugu mõlema soolistest olenditest, kes olid kerakujulised nelja jala ja käega, kahe ühesuguse vastassuunda pööratud näoga ümaral kehal ning ühe pöörleva peaga. Nad olid väga uhked ja nii jultunud, et ründasid kogunisti jumalaid. Zeus, tuleviku silmas pidades, tegi see peale inimolendid nõrgemaks, poolitas nad. Nüüd aga igatses iga pool taga teist, millest ta oli ära lõigatud. Ja nii tekkiski armastus, mida enne seda inimeste vahel ei olnud. Kaks tegelast vanalinna stuudio lavastusest 12 tooli. Oma paremad päevad juba selja taha jätnud endine aadlipealik Ippolit Matvejevitš Vorobjaninov ja esimeses värskuses, aga taime toitlasega vastabeelunud Liisa kohtuvad ootamatult. Ja nagu teatris tihti ei suuda nad lihtsalt niisama õnnelikud olla, vaid hakkavad sel puhul, no kujutage ette, duetti laulma. Sellele lavastusele kirjutas originaalmuusika Ola Vehala, laulusõnad Priit Aimla ja kogu seda ilu kantsid ette Marika Korolev koos Egon Nutteriga. Täna aga laulab teile seda hurmav, Kelli Uustani ja surmav, vabandust, vananev Peeter Kaljumäe. Palun. Sageli ma armastasin toona, nüüd olen jätnud mitmed aastat vahele.
tuntu enampi ku armu moona. Ja minu ase pole enam ammu tehtu kahele. Ma kergemeelselt käitun haru harva, kuid olles praegu üksindusse paisatu. Nüüd mõtlen, et ma jäänki üldse Narva, kus pere õnn on küll vist juba raisatu. Nüüd paistab äkki küll, et hakkab looma. Ma olen just kui kukk, kes kipub kirema. See tüdruk pole küll ehk Leonardo Moona, kuid lootust on ja hakkan parki minema. Inimesed unistavad erinevatest asjadest. Mõni unistab reisimisest, mõni varandusest, mõni unistab armastusest. Enne vabariigi aastapäeva unistavad paljud eestimaalased ka ordenitest ja medalitest. Muide, medalist nägi Vanalinna stuudio lavastuses 12 tooli und ka kojameist Tihon tollal suurepärase näitleja Väino Laesi kehastuses. No täna muidugi kahjuks laulab seda laulu Peeter Kaljume, aga annate andeks, sellest pole midagi. Sest ka tema osales üllal nimetatud lavastuses, küll Paša Jemiljevitšina esimeses ja insener Šukšinina teises vaatuses. Läbivart rolli talle muidugi ei usaldatud. Ma tahan saada medalit, sest koristan koerasita. No pöhin, sest muidu pole kedagit, kes uhaks rämpsurita. Mina rõõmu tunneks medalist ja tahaks teda auga kanda. Pärast pikka prügi vedamist nad võiks ju mulle anda. Aga siia maani ootan asjad tuntuma ja et veidigi meeleolu luua. Pean palju viina kaanima, kuigi mahu ei luba mul juua. Mõni suurna tšelliga arvame küll, et kojames ilma ei muuda. Aga kui olen surnud ja varvas külm, kes keerutab siis minu luuda. Oma nime olen otsinud lehtetest ja õhkuti vaadanud vremjad. Ei räägi nemad koja mehest, ei määra nemad talle preemjad. Nii ma
ma kütan ja kärutan hunnikuid, pole mahti nõnda palju on rahti. Olen selleks lihtsalt sunnitud, et linsaks räpsust lahti. Ma tahan saada medalit, sest poistan koerasesta. No pühin, sest muidu pole kedagi, kes uhaks räpsurita. Mina rõõmud tunneks medalist ja tahaks seda auga kanda. Pärast pikka prüügi vedamist, näed võiks ju mulle anda. Medali omanik Peeter Kaljumäe. Eduard Vilde kõnest Estonia teatri 1918. ja 1917. hooaja avaaktusel. Ja jälle tõttate teie siia, tihedal tungil, imeline ärevus palgeil, janune õhin pilkudes. Mis on see, milles juurdub see võim? See ajur, mille tõmbel teie meeled ja jalad ikka ja jälle tee siia leiavad. Ja sõbrad, kui teie täna siia tulite, kui te homme tulete, ülehomme, kui te terve hooaja vältel ikka ja jälle tulete, siis sunnib teid tagant üks jumalus, mis niisama vana on kui inimese sugu. See on ilo. Jääge meile truuks ja meie tõotame teile truuks jääda. Oma kutsumusele jäi truuks ka Don Quixote. Nii Cervantese raamatus kui mitte lei muusikalis. Näen und imsi võimatud und, lööb väed, puruks võitmatud väed, su trots võiku hirmu ja valu, kui ees surma õudusi näed. Arm olgu kirgas kui jääb, loob korkesed valede kaast, kui käed enam võtka ei hoia, siis tähtvara tähise paast. See on nau käes, käes mõõd püsti päi, tähtähise kaugede tokkalis käes. Teed olgu õigluse heaks ja ka siis, kui ta nimel saab põrgusse minema pead. Üst ma tean, kui ma lõpuni vaid olen vandele truu, siis mu hing leiab rahu kui liib, suleb silmad ja suu. Selles maailm ehk paremaks saab, kui üks mees, pekstud pilgatud mees, pilgus surm püüdis harata tähte. Katkend August Hindrei artiklist ajalehest Vabamaa. Paul Pinna hakkas baaripidajaks. See pole juhuslik nähe. See on ajanõue. See tark samm peaks õieti signaaliks teistelegi kunstimeestele olema. Mingi kõrts kõlab siin kõrval. Mina ei saa aru ja mina ei kisuks suguli oma silmi hämmastuseks autorratasteks pähe. Vaid nimetaksin asju loomulikuks, kui näiteks Friedebert Tuglas. No näiteks Tuglas. Jah, näiteks Tuglas avaks Tartus restorani, ristiks selle siis kas või Tuglase lokaaliks. Väga hea nimi. Jo. No rakendaks oma õilsa kirjaniku nime reklaamiks, kõrtsile.
või näiteks Barbarus, arst Barbarus, avaks baari Pärnus ja nimetaks selle näiteks Pariisi baariks. Muidugi kui Barbarusele tähendab arstile üldse ja baari avamiseks luba anta. Ei, no või näiteks Hugo Raudsepp. Hugo Raudsepp. Avaks näiteks, no ma ei tea, Elvas. Elvas. Elvas avaks restorani ja ristiks selle Mikku Märdiks. Väga hea. See nimi tõmbaks, ma arvan. Absoluutselt. Kunst ja kõrts on meil laulatatud. Vanast olid ajad, kus kõrts surmas nii mõnegi kunstniku. Nüüd on teised ajad, eks? Nüüd peab kõrts pidama kunstnikel elu sees. No kõrts. Pinna teeb kõrtsis kabareed. Kunsti, kellikene, kunsti. Siin sulabki kunst ja kõrts ühte. Nii öelda ideaalne abielu. Klaase klingel ja tingel tangel. Muide paari, Pauli Paar sammub pioneerina kõige ees. Siit hakkaks ehitama meie kultuuritemplid. Kunstnikud minge päästma kõrtse. Piiritused tagavarad on kohutavad. Kultuurkapitalisummad olematud. Särtsu kõigile! Kui meil on mõrk, sest ilm on nõrts, see on vast põnd, siin aitab vaid kõrts. Kes käin, see teab, siin pukkad teab, siin ruttu napsi uppuma peab. Nii teeb äras mees, nii teeb muidu mees, kes jälle nõutuks jäänud ärgi päeva ees. Jäta oma tusk, teise poole ust, siin ei ole mure järe tarvidust. Vastu pidi just, napsi võtulust, elustab su vaganenud vaimukust. Põgene kui peast probleemi, sõgedad ja nõrgad teod, pidamata jäänud teod, me järjemanu tasateele. Jõja on omlet, kosutav kotlet, janusele kärda või siis värtsam. Kärakad on siin, viski valge viin, brändid ja liköörid lausa lookas lett. Hinnad on menüüvial kirjas, muidu nad ei seisa peas. Tahad aga lindu, ise vali rindu, piigakesed riiuli peal reed. Aga negutus, teise polemus, siin ei ole mure ja tarvidus. Vastu kõigus, napsi võtulus, elustame paganenud vaimu. Kudene kui peas probleemi, teia mõni pai blondiin. Meili kuna meeri, ravid oma südamegi siin. Oisi, tule. On möödas keskö, otsas aeg ja jõud. On kõrtsmik maani täis ja katki löödud nõu. Loeme nüüd kahjud üle. Seitse meest on täis. Põgenenud kaks. Põlgunna. Raha ei ole. Kahel kireus kriimustatud rind. Kumbki lubaks kohe naiseks võtta mind. Kadunud on kast šampanjad. Lillevaasis on likör. Armas jumal anna mulle kergemat teel. Taga negurus, teise poole ust, ennastume küsimata, kes on kust. Vastu pidi just, napsi võtulust, elustab me paganenud vaimukust. Põgene kui peast proleemi, see ei ole siin kongress. Taga negurus stress ja nut, jaa! Taga negurus stress ja nut, jaa! Taga negurus stress ja nut, Keli Uustani, Arre Kodasma, Artur Raidmets, Peeter Kaljumäe ja orkester Sakson, Kaino Kivi juhtimisel. Armsad sõbrad, aga nagu reklaamides öeldakse, see ei ole veel kõik. Ja nüüd tuleb kõige tähtsam osa, luba ma lähen sust mööda. Asi on selles, et enne kui me alustame oma, meil on alati tahate või taha on lisapalad ka. Enne kui me nendega alustame, on mul kaks informatsioonilist teadaannet. Pange käed, peopesad valmis, nüüd läheb kõvemaks plaksutamiseks. Nendest esimene.
Esimene teadaanne on see, et meie saksofonimängija alles eile astus abiellu. Aga tema kohta võib öelda juba vana abielumees, sest meil on veel värskemaid uudiseid. Ja nimelt täna, siin ja praegu võib öelda, et omal vahval kombel tähistab just oma 65. sünnipäeva meie Jean-Marie. Wow! Muidugi selle koha peal peaksime kõik koos laulma õnne soovime sul, aga ma arvan, et Jean-Marille lauldakse, on seda täna juba lauldud ja lauldakse veel. Aga me laulame ühe vahva laulu, mida tema oskab, kuigi ta laulda kaasa ei saa, tal on suu pilli täis. Ja me laulame ühe laulu, mida teie ka oskate, nii et ärge pange pahaks, laulge seda rõõmuga siis kaasa. Kõigi meie tähtpäevaliste ja no jah, ütleme selle järgmise laulu, niisugune hoiatav noot on nüüd, ütleme, Taavi jaoks juba natuke niljaks jäänd. Aga kõik need, kes veel abielus ei ole, kuulake hästi tähelepanelikult, sest laul ütleb teile just seda. Armastusest olen tüdind seda ma nüüd näen. Neidudest nüüd loobun ma, nendest loobun ma. Kui ka tuhat südant murda ikka külmaks jään, kogu naiste ilmaga lõppu arvetin. Vabalt vana poistega noorel ühine. Minu otsus kindel mul armastusega on null. Kõrja, ilma naisteta on kurb maailm, ka roosil väikeseta tundub küll. Siis siia seal kui nõrked veel, ma suudan veel, ma suudan veel. Ja ilma naisteta on kurb maailm, ka roosil väikeseta tundub küll. Vastu tõrgu, vaid ei suure ma jää. Abiellu oleks astund juba ammugi, aga julgust polnudki mitte sugugi. Naiste seast ma oleks leidnud ah nii mõndagi, aga keegi hoiatas, mis sul meelde jäi, et naise kadud maia saa. Tunnistan teil hävita, naiste võtta iialma. Kõrja, ilma naisteta on kurma ilm, ka roosil väikeseta tundub küll. Siis siin ja seal või sõltele veel, ma suudan veel, ma suudan veel. Ja ilma naisteta on kurma ilm, ka roosil väikeseta tundub küll. Käigu ei vanda põrgu, ei elam vastu tõrgu, vaid teie juurde ma jään. Sõbrad, teie ees oli täna Kaitseliidu Pärnumaa maleva orkester.
Ja meie tahame oma teiseks lisapalaks esitada teile ühe laulu, mida teavad kõik kaitseliitlased. Muidugi teavad seda tegelikult vist peaaegu kõik eestimaalased. Aga kaitseliitlased laulavad seda rõõmuga nii kindralid kui reamehed. Aga isegi sellel laulul on oma väike puutumus teatriga. Teatavasti on näitleja jaoks teatrimajas kolm olulist paika. Need on lava, garderoob ja puhvet. Ja persooniti erineb küll ühe või teise pühapaiga külastamise sagedus, aga selge on see, et kõiki kolme külastatakse. Pärnu teatris Endla elas ja töötas kunagi juba lahkunud legendaarne näitleja Peeter Kard. Vanema põlvkonna inimestele võibolla on tuttav nimiga Peeter Šmakov. Ta on paljudes filmides mänginud omal ajal. Aga Endlas töötamise ajal oli ta Peeter Kard ja tema abikaasa nimi oli Eha Kard. No vahel, kui Peeter oli jälle etenduse järgselt puhvetisse läinud, jäi seal puhvetise istumine või läks seal puhvetise istumine kaunis pikaks, nii et puhvet oli juba suletud. Ja Peeter oli dilemma ees, kas minna nüüd koju teisele poole linna äärde oma armastava abikaasa Eha juurde või minna teisele korrusele oma garderoobi ja magada öö seal ära, sellepärast, et homme hommikul on jälle proov. Seda enam, et Eha teda kodus oodates ei pruukinud olla mitte niivõrd armastav abikaasa kui pahane abikaasa. Ja seni, kuni Peeter endas otsusele ei olnud jõudnud, laulsid hambameestest kolleegid tihti talle just nii. Enne veel kui kustub Eha, lähen lahingusse ma. Valeri, Valera! Tulen tagasi sealt võitjana või langen ma. Tulen tagasi sealt võitjana või langen ma. Vallerille, Vallerille, Vallera. Vallerille, Vallerille, Vallera. Tulen tagasi sealt võitjana või langen ma. Kui ma peaksin täna langema, olen homme surnud mees. Ole viimara! Sest mind sõbrad hauda kannavad just toimu veel. Sest mind sõbrad hauda kannavad just toimu veel. Ja kõik koos! Vallerille, Vallerille! Aitäh, armsad sõbrad, nii hästi kui praegu ei ole meid vastu võetud veel mitte kuskil. Terve tänase päeva jooksul.
Teie palvel me kordame kogu kontserti. Aga Sakson on teie ees ka homme. Aga teise kavaga. Teise kavaga muidugi, teise kavaga muidugi, et seda me enam homme ei korda. Ise teate, millega riskite. Mina olen tantsinud isegi raadiost tulevate päeva uudiste järele. Te võite meie pilli järgi ka täna tantsida. Kus juures need sõnad, mida Peeter ütleb, on täitsa originaal praegu, eks? Nii et ärge arvake, et me siin... Launim linn on Tartu. Praegusel hetkel vaieldamatult. Praegusel hetkel vaieldamatult. Aga me laulame ikkagi. Mille valla... Käiga perse uhke ratsamees, lase lille tantseda, valimära. Kas näha oleks igasem, vokaude jõudereik. Kas näha oleks igasem, vokaude jõudereik. Vallerille, vallerille, vallera, vallerille, vallerille. Aitäh, Tartu!